Me nyuj. Khij txoj tod, tus tod. Ui. Khij daim ntxaij koj hab laib kawg. Khov. Niag kub ntawd zoo ntawd thiab, xam maj tsis khov li. Muab siav muab zog mus rau kuv tij laug lawm. Neb tsis thaij os? Hu rov qab rau, hu rov qab rau, hu rov qab rau. Kuv tij laug Ntxoov Nyiaj na, hnub no nws zoo lawm, kuv tuaj yeem yuav pauj raws li kuv hais rau nej na. Plaub tug, ntsuab txiv nraug nab, nkauj hnub txiv nraug hli, kuv hnub ntuj daim av lawm hnub no, kuv nco kev nco pauj nco kev nco txhuam hnub no koj neb muab kua muag txhuam muab tau muab tij laug nws zoo rov los lawm. Hnub no kuv tuaj yeem yuav pauj nej na, tsis yog tus no lawm. Tus txiv tuam yaj tsis yog tus no, muab coj los rau nej tug, ua rau nej tug lawm, pauj rau, nco kev nco pauj lawm, muab kua muag txhuam nej, muab sim no nyiaj txiag sab ntawd yog cov no lawm, nej na. Tua tau os. Tua zoo na. Yus tsis txawj neeb thiab ces yus ua tsis txawj neeb ces yus tsis tas ntaus nruas li os, yus cia li hu kiag xwb. Lawv xyab hu kiag lawv pab yus ces yus ho ua yam qub ntawd thiab xwb os. Li ntawd na. Lawv pab yus xwb mas. Ces yooj yim xwb tsis tas yuav muaj ib zaj khawv koob dab tsi li. Ces cov pab no, pab no tuaj, pab no tuaj, twb tias tso maj daws, twb tias tso maj daws. No txawv, no me nyuam npug vaj, npug vaj, npug vaj, npug vaj los tuav nej xov tooj. No mas tej kws koj, no mas tej zoo yam nkaus koj no. No yog, no nce los vaj paus no. Tsis khib, koj seb. Khib tshaj. Npog vaj txaj li ob tug no. Nkawd puag no twb yuav los kuv.